Ангелотворец и Господь, во дни великих бед и напастей обышедший страну нашу от нечестиваго царства Агаринскаго, восхотев люди страждущим утешение даровати, яви тя, княже Данииле, яко плод красен от чресл великаго князя Александра. Люди же о рождении твоем радости исполнишася, взываху ти сицевая. Радуйся, корене благочестиваго произведения, радуйся, добродетели отца твоего и матери наследниче. Радуйся, рождением твоим люди града Владимира возвеселивый. Радуйся, грядущую славу Москвы предвозвестивый. Радуйся, избранниче Божий, радуйся, правила веры благочестивыя, радуйся, образе кротости духовныя, радуйся, Бога яко истиннаго Отца нашего известно познавый. Радуйся, яко Иосиф от братиев твоих досаждение Спасца претерпевый. Радуйся, посвяти братии своим любовь себе призвавый. Радуйся, преподобный княже Данииле, московский чудотворче. Видяще ближнии твои блаженнии, день от дне во благочестии тя возрастающа, и не точе млеком матерним, но паче благодатию Божиею питаема, радовахуся и Господа о сем хваляще взываху: Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Разум богопросвещенный имея, уразумелся всехвальне по словеси апостольскому, яко нужнейше всего есть благочестие, имже и почался еси обогатити душу твою, в молитвах и научении словеси Божию всеусердно пребываяй, того ради люди ублажаху тя сице. Радуйся, молитвенниче теплейший, радуйся, послушниче Евангелия усерднейший, радуйся, добродетели высокия в сердце твоем вкоренивый, радуйся, заповедей Господних всем дни живота твоего ходивый, радуйся, образом жития твоего мир посреди братии водворивый, радуйся, Господа твоего паче всех возлюбивый, радуйся, положити душу свою за други своя, непрестанное желание имевый, радуйся, благодать Господню в сердце свое заключивый, радуйся, и тело свое тою просветивый, радуйся, оная и по смерти нетленно сохранимый. Радуйся, преподобный княже Данииле, московский чудотворче. Сила Вышняго укрепляше тя, блаженне, егда в кротости и смирении души твоей возрастаяй, уготовлялся себе на служение княжеское, и о помощи небесней молился еси, взывая Богу: Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Имея присно в души твоей глагол Господень пророку реченный: на кого воззрю, токмо на кроткаго и смиреннаго, и трепещущаго словес моих, потщался еси, святе, оными добродетельми себе украсити, того ради ублажаем Тесице. Радуйся, Подвижниче добрый, на высоту добродетелей возшедый. Радуйся, нищетою духовною Царствие Небесное стяжавый. Радуйся, кротости ради всякого обетования наследивый. Радуйся, правды и истины паче всего искавый. Радуйся, чистотою сердца твоего Господа созерцавый. Радуйся, Миротворец, нарочи в житии своем явивыйся. Радуйся, изгнания правды ради смиренно претерпевый. Радуйся, мзду вечную добродетельми стяжавый. Радуйся, чистоты душевныя и телесныя сокровище. Радуйся, любви и кротости Христовой вместилище. Радуйся, преподобне княже Данииле, московский чудотворче. Бурею Агаринского нашествия люди Российстии потрясаеми, на Тя, всечестней, яко на избранника Божия взираху, и под кров Твой державный прибегающе, защищение и утешение приимаху, вкупе с Тобою взывающе Богу: Аллилуйя! Видяще, святия братия Твоя, отрока Тя еще мала суща, наследия отчи лишити Тя умыслиша, и удел малейший московский тощев дати Ти изволиша. Ты же кроток сый и незлобив, ничтоже противовещал еси, и за обидящих Тя Господеви молился еси, сего ради ублажаем Тесице. Радуйся, кротости Христовой подражателю, радуйся, триденными стяжателю, радуйся, удел Твой малейший возвеличивый, радуйся, всего себе воле Божией предавый, радуйся, от Него токмо единаго помощи искавый, радуйся, богатства тленная презревый, радуйся, сокровища духовная возлюбивый, радуйся, от юности благодати у Бога и человек возраставый, радуйся, яко и по скончании земного жития твоего тую же благодать сугубо восприявый, радуйся, яко и мы благодати Божиею по молитвам твоим сподобляемся. Радуйся, преподобне княже Данииле, московский чудотворче. Богоотечной звезде подобися, на земли течение твое светло совершил еси, благоверне княже Данииле, лучи святости и потоцы милости всем изливаяй, ихже ради и сонме святых пребываеши, поя с ними: Аллилуйя! Слышаше ближнии и дальнии, яко в малем еще граде Москве на высоте стола княжеского возоблистал еси, преславне княже Данииле, под сень крилу Твоею притекаху, похвалы таковыя Ти приносяще. Радуйся, княже, благосердней любовию своею всех покрываяй. Радуйся, владыко прелюбимый, бедствующия защищаяй. Радуйся, мудрость отца твоего князя Александра восприявый. Проповедник Царствия Божия явился еси, благоверный княже Данииле, над людьми бо своими царствуяй, слезу всяку от лица страждущих отымал еси, подвизаяй звати всех. Аллилуйя. Возсиял еси, яко пресветлое солнце на престоле московстем, благоверный княже Данииле, величием души твоея добродетельми всю землю российскую озаряяй и подвизаяй всех ублажати тя сице. Радуйся, Боже желаний духовных, радуйся, стяжателю даров небесных, радуйся, милосердия сокровище неисчерпаемое, радуйся, кротости наставнище, радуйся, заповедей евангельских делателю небленностный, радуйся, нищету вольную Христа ради возлюбивый, радуйся, сиротам и вдовицам очи благосердный, радуйся, людям Твоей помощниче богодарованный, радуйся, к чине властителя кротость детскую проявивый, радуйся, душу Твою в храм Божий добрый претворивый. Радуйся, преподобне княже Данииле, московский чудотворче. Хотя всевидец Господь прославити тя, блаженне, постави тя владыку преславнаго в смирении людем Своим, ихже взирающи на тя и добродетелей твоих богатству чудящеся, пояху Ему. Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Новаго и дивнаго устроителе земли российския вемы тя, княже Данииле, кротостию бо смиренномудрием, братолюбием и мудростию небесною княжение московское возвеличил еси и сильно сотворил еси е, сего ради приими от нас сицеваю. Радуйся, мудрость Соломонова стяжавый, радуйся, Давидова кротость восприявый и Трою враги твоя победивый, радуйся, многия други себе стяжавый, радуйся, стольный град твой храмами Божиими украсивый, радуйся, величием восхотем послуживый, радуйся, воине Христов неодоленный, радуйся, от бед и скорбей всех скорое прибежище, радуйся, от всех зол твердое защищение, радуйся, унывающим доброе вразумление, радуйся, всем кратолюбцам присное ободрение. Радуйся, преподобне княже Данииле, московский чудотворче. странника и пришельца себе на земле бытий помышляя, час кончины твоея пред очима твоима присно имел еси. И сего ради обители, иноком во славу ти заименитаго ти преподобнаго Даниила возградил еси, идеже молитвы твоя Господеви возсылал еси, поя ему Аллилуйю. Всего себе от юности Господу возложи вся дни живота твоего, благоверный княже, тому усердно работал еси, и ко блаженному успению достиг, в мире глубоце дух свой ему предал еси. Люди же княжения твоего, окрест гроба твоего собравшеся, пояху ти сицеваю. Радуйся, княже наш вожделенный, ко Господу оглашенный. Радуйся, нетленное тело твое новославивый. Радуйся, ароматы добродетелей твоих на благоухаяй. Радуйся, сиянием небеснаго света озаренный. Радуйся, обилием любе твоея вся удивимый. Радуйся, и врагом твоим благое упокоение от себе устранявый. Радуйся, крепость державы твоея тем созидамый. Радуйся, наследником твоим приисное научение. Радуйся, гроб твой, яке краеугольный камень граду Москве положимый. Радуйся, яко молитва твоя о людех и по смерти не осуждевает. Радуйся, преподобный княже Данииле, московский чудотворче. Вси небеснии чини и святых соборе радостно тя прияше, богомудре, подвиг земнаго течения своего добре совершивша и к вечному животу присешася, идеже с ними поеши Аллилуйю. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Вити человеческих уста не возмогут изречи пречуднаго прославления памяти твоея, угодниче Божий, егда бо гроба твоего место забвению предадеся, сам явый предстал еси юноше благочестивому, господина место тому себе нарицая, и князя Иоанна обличая и глаголя: чесо ради предал мя еси забвению, аще же забвен аз тобою, не забы мя, Господь, мыже явление Твое благоговейно почитающе сице вопием. Радуйся, граду нашего Москвы Богом данный покровителю. Радуйся, обители твоея неусыпный хранителю. Радуйся, яко по успении твоем нас не оставляеши. Радуйся, яко милосердие Божие о гресех наших умаляеши. Радуйся, плод трудов твоих восприявый. Радуйся, небесною славою душу твою осиявый. Радуйся, князей российских добрый учителю. Радуйся, добродетели твердый тем наставниче. Радуйся, и всех людей благих пред Богом предстателю. Радуйся, молитвы их к престолу Его возносяй. Радуйся, преподобне княже Данииле, московский чудотворче. Спастися всем хотяй, Господь, вельможу некоего, гроб Твой святый поправша, недугом порази, обаче согрешение свое познавша и прощение от Тебе приемша, помилова, да и мы, вси достойно почитающе Тя, благодарно вопием: Аллилуйя. Стену необоримую забрало, крепкое царствующему граду Москве и всей державе Российской Господь дароватя блажение, верным в скорбях и нуждах пребыстрое заступление, да зовем Ти всице. Радуйся, призывающим Тя во благое слове помощниче. Радуйся, чистоты душевныя и телесныя сокровище. Радуйся, душевных и телесных недугов целителю. Радуйся, державы нашея утверждение. Радуйся, Церкви Российския украшение. Радуйся, яко Отец чадолюбивый, чада Твоя назираяй. Радуйся, яко Воевода непобедимый, пределы земли нашея ограждаяй. Радуйся, небрегущая о святыни, со страхом вразумляяй. Радуйся, яко кающимся скорое прощение испрошаешь. Радуйся, яко многим подвигом тех научаешь. Радуйся, преподобне княже Данииле, московский чудотворче. Пение всеумиленное приими от нас, прехвальне, и молитвы, приносимые Тебе, не презри. Тебе бо в скорбях прибегаем и пред гробом Твоим слезы проливаем, зовуще: Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Светозарна светильника благодати яви Тебе всех Творец, силою бо данною Ти свыше, еноше при гробе Твоем от одра смерти восставил еси, сего ради ублажаем Тя всице. Радуйся, милостивый скорбящим помощниче. Радуйся, сосуде Святаго Духа исполненный. Радуйся, дарами Того обогащенный. Радуйся, сими дарами и молящихся Тебе обогащаяй. Радуйся, ко Святей Троице дерзновение вере стяжавый. Радуйся, дерзновение сие на помощь людям направляяй. Радуйся, силу чудес от Бога приявый. Радуйся, за грешные Господа умоляяй. Радуйся, любве и кротости Христовой вместилище. Радуйся, беспомощным скорый помощниче. Радуйся, преподобне княже Данииле, московский чудотворче. Благодатию данною Ти свыше недуги исцеляеши, враги и супостаты от нас отгоняеши, жизнь нашу умиряеши и душам нашим полезное подаеши, да благодарственно взываем Богу: Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Поем честные подвиги Твоя, ублажаем чистое житие Твое, восхваляем священную память Твою, Данииле благоверне, и прославляюще Господа всех вопием Ти всице. Радуйся, скорби твоих Бога благодарил еси. Радостию всяку добродетель в себе изобразивый, радуйся, иго Христова возлюбивый, радуйся, немощи немощных на себе носивый, радуйся, благоволение Божие людям твоим испросивый, радуйся, присно на небеси торжествуя, радуйся, на земли неславно чудодействуя, радуйся, людям твоим помощниче богодарованный, радуйся, ангелам собеседниче достойный, радуйся, преподобный княже Данииле, московский чудотворче. О преславный угодниче Христовый чудотворче, преподобне княже Данииле, отрада и утешение всех с верою к тебе прибегающих, приими от нас, недостойных, сие малое моление, с любовию тебе приносимое, и теплым ходатайством твоим ко Господу огради святую обитель твою, умири жизнь нашу и даруй нам покаяние совершенное, избави нас от бед и вечныя муки, да купно с тобою благодарственно вопием: О преславный угодниче Христовый чудотворче, преподобне княже Данииле, отрада и утешение всех с верою к тебе прибегающих, приими от нас, недостойных, сие малое моление, с любовию тебе приносимое, и теплым ходатайством твоим ко Господу огради святую обитель твою, умири жизнь нашу и даруй нам покаяние совершенное, избави нас от бед и вечныя муки, да купно с тобою благодарственно вопием: О преславный угодниче Христовый чудотворче, преподобне княже Данииле, отрада и утешение всех с верою к тебе прибегающих, приими от нас, недостойных, сие малое моление, с любовию тебе приносимое, и теплым ходатайством твоим ко Господу огради святую обитель твою, умири жизнь нашу и даруй нам покаяние совершенное, избави нас от бед и вечныя муки, да купно с тобою благодарственно вопием: Ангелов Творец и Господь, во дни великих бед и напастей обышедший страну нашу, от нечестиваго царства Агаринскаго восхотев людем страждущим утешение даровати, яви тя, княже Данииле, яко плод красе на честь великаго князя Александра. Люди же, о рождении твоем радости исполнишася, взываху ти сицевая: Радуйся, корене благочестиваго произведения, радуйся, добродетели отца твоего и матери наследниче, радуйся, рождением твоим люди града Владимира возвеселивый, радуйся, грядущую славу Москвы предвозвестивый, радуйся, избранниче Божий, радуйся, правила веры благочестивыя, радуйся, образе кротости духовныя, всяко естество познавый. Радуйся, яко Иосиф от братиев твоих досаждение сладкое претерпевый. Радуйся, последнии братии свои в любовь себе призвавый. Радуйся, преподобне княже Данииле, Московский чудотворче. Избранный чудотворче и прединый владыче Христов града Москвы и державы российския, крепкое ограждение, раздоров нестроений искоренителю, благоверный княже Данииле, похвальною воскресуем Ти, Граце мощей Твоих притекающе, Иже яко имея дерзновение ко Господу. От всяких нас бед свободит Угодниче Божий, святый благоверный княже Данииле, сада Христова благовонный цвете, неба церковнаго кроткая звездо, земли нашей небесный уме, града Москвы и державы нашея мудрый здателю, теплый к Богу молитвенниче, скорый в помощи, милостивый в нуждах, Тебе припадаем и Тебе молимся, буди предстатель наш пред престолом Божией славы неусыпный, собери нас друг ко другу, да печали ближняго своего киждо любовию нелицемерною приобщается. Онебеси ум наш, да его тяжкое земные попечения отвергше, бремя легкое Христово Евангелие возлюбим. Открый очи наши, да узрим нетленную красоту Господню, и да не отчуждени будем жизни Божия. Тихость Духа Божия да соблюдет сердце наше, весна покаяния да украсит дела наша. Княже милостивый и щедрый, сохрани страну нашу, град Твой, обитель Твою, и зде молящихся Тебе от всякия напасти, от враг видимых и невидимых, от губительства и глада, от междоусобныя распри, внезапныя смерти. Отверзи нам двери милосердия Божия, избави нас от всякаго зла, от крепких покров благостыни Твоея прибегающе, молим, Буди нам тихое пристанище в скорби, осени нас молитвами Твоими, соблюди нас от падений греховных и заблуждений, да сердцем сокрушенным, духом смиренным, печали и радости выну зовем, Господи, предстательством преподобнаго Твоего помилуй нас.